tongnai rokno. Chwng tini phaimani khe Deputy Director Agriculture ni phaimani. Koyek din age norok nukha na je chini Monodon Tripura ni rubber bagan, somosto rubber bagan tanwi ses khlai phirkha. Abo wngkha agriculture ni department SA ni madhyome. To aboni bagwi chwng deputation bo khlaikha ebong DM ni oro chithi bo rohorkha chini CM ni bisingtwi, ebong CM ni oro letter manwi DM teisa, ADM teisa bono janokha je 2 din ni bisingo chwng norokno janoknai, somosto inquiry khlaiwi norokno chwng report rwnai, report rwmani pore action nanai. Aboni pore chwng DM ni kok khnawi chwng movement no chwng stop khlaikha 2 din ni bagwi, ebong jodi 2 din ni pore tini no paio, khwnamni bisingo jodi chini oro report sukpaiya ba kuno action najakya hwnkhe chwng obono action ni bagwi chwng boro dhoroner andolon wngnai, ebong andolon ni bisingtwi chwng chini je manthai odhikar chini Monodon Tripura ni, oboni bagwi chwng choba khlainai, ebong chwng tabuk date rwya, jehetu 2 din time rwhaba, chwng 2 din ni bisingo jehetu report manbwla se chwng obono chwng action najaknai, jodi action naya hwnkhe chwngno obono action khlainai hwnwi chwng tini Deputy Director bai chwng salaikha. Tarmani nahamung wngkha borok oro kuno political wngthung ba kuno kichu borokni bisingo tongo, obo chwng uansugo. Karon ganao jerokom rubber buphang tongmani obo kaisa phani tanjakya. Omo kichini Tiprasa hini de tan, abo chini thani question phaio. Karon bo kaisa Tiprasa wngwi bo oro serokom agriculture department already bo samung se khlai tongo. Eto din dhore bini 4 bosor dhore borok officer rok ki nukliya diba? Nukjak obossoi, kintu o jaga go political chal phano wng mano ba bini birudde kuno kichu bebosta khlainani bagwi omo hai chal khlaimani ang uansugo. Aboni bagwino chwng uansugo Tiprasa wngwi nwng aike chini Tiprasani buphangno tanwi chini Tiprasa rok kuno din achugwi tongla, obono teibo andolon khlainai ebong bini manthai odhikar maya sak sara Tripura rajyoni borok phainai o andolono ang uansugo ebong joto phaiwi bini solution, bini simiya kwbangma borokni tongo, obo hai solution no chwng agoknai ebong chwng samung tangnai. Hambai.